Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipaimeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memang napasepelekku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare pada engka manekki nala pabbarakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na engka manekki nala disi-disingeng ajappa-jappa tentuna ri acara tasawuf versi baca-baca yang memang napasepelekku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to lupa untuk sining sessurekku, pasti mata jari teppetta sessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pada engka manekki najajing tele baca-baca sessureng. Nasaba pole ku maneng itu teppetta nengka najajing tele baca-baca sessureng. Na de' to lupa untuk sining sessurekku ya pura berdonatur ku Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mamuare malleppi-leppi dalleta sessureng nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pada engka manekki mabbere paimeng ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk para donatur, elo to mappemmali, elo to mabbere atau lo mabbere pemmali, tentunna untuk baca-baca sessureng, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 4881010136565337. Jadi pakkoling nomor rekeningna sessureng 4881010136565337. Jadi mamuare pabbereta sessureng malleppi-leppi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pada engka manekki paimeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessurekku, pasti mata jari teppetta sessureng lao Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na de' to lupa untuk sining sessurekku ya pura subscribe Lisa Ridwan Channel. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng, mamuare Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para pendatang baru, aja to talupa sessureng subscribe Lisa Ridwan Channel, nasaba pole kidi maneng itu na Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan tentunna untuk sining sessurekku, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Jadi untuk sining sessurekku, pasti mata jari teppetta sessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, weddikki najajing tele baca-baca sessureng. Nasaba pole ku maneng itu teppetta nambaca cedde sessurekku, mateppe muki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tettekki najajingi tele baca-baca sessureng. Iyana sessureng kapang lo walake, iyanaritu baca-baca pajjappi semmeng anak loloe nasaba engka marillau sessureng. Tata carana sessureng, ikatennini sare'na anakta, nappa sappuru menre tujunna rupanna, pura sappuru, nappa ipasianna pasa di sessureng, ko makanja tase sessureng. Nyamenna watakkaleta, nasaba iyatu nyawa-nyawana anak loloe sessureng, pole ku tommi di pappineddinta tomatoanna. Nakko purana kuro sessureng, nappa tagetteng, nappa setaketa pura tagetteng, nappa tasorongeng menre memang tujunna rupanna sessureng, nappa tabaca sessureng makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Pella cinoddo sitako padamu pella, muancaji semme bolo anak loloe, sorokko mumadeceng, iwi lobo asemmu, lesse mumapaccing, mupaja semme bolo, baraka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi iyanaro sessureng mamuare mabbarakka, namuni cedde sessureng nakko mattukkenna mui, daripada de'na liwe egana na de'to gaga gunana sessureng. Nakko purani makkoro sessureng, tasappuruni, pura tasappuru nappa tatujunna inge'na taseppu maneng sessureng, pura taseppu taccedde, pura tabarakkaki mamuare mabbarakka sessureng. Jadi iyanaro kapang diwalaki mamuare mabbarakka, namuni cedde sessureng ko mattukkenna mui, saya selaku admin mellau dampeng maraja mappunnai cappa aje lettu cappa jungemme tala kungka ada tappasala, nasaba tabiasa tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Dan tentunya saya undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.